Lah panek lo boyo ya sentaro dia gelo kandanan tuh selok cengke klasik saja. Lihat dek kareson nan duduk di pintu bantu orang kematian bini saja. Oi yuda endi latu namonyo hai mungkin inyo sedang marando kareson. Udah bendi tagak di pintu antapo di pikirannya. Biarlah jadi tukang sapu asa dapet duduk di toko. Oh asa dapet duduk di toko. Karam ini oh lare ini oh la tuan Hoi kok mati nan surang iko na ado na bantu iko kabang gantian. Alanya patui ati dan ibu kamati pulo de badoan kamati pulo dan badoan di mayo kini ilayo kini iya tuan minta solo mambia cangke biarlah kami berendang juga. Kalau kagangga magangga balape nambela janji babu ejiong sang sai lade nadino tuan ragu deni efek kamera banyak dimukul sase bapantun nyampang bapisa dia kambo alun dapet sapatu iko laoi oi alun dapet sapatu iko karam de endinya lade endinya adina ayo Calia dek kareson manduang daromi lalu 20 denai mancalia yo dimain dah kai bawati cing dua tak kacau janti boy cing dua tak kacau kau janati bo karang di endingnya oh la di endingnya oh di ma ayo Bahasa rawa pendek tukar ajanan panjang di siko banyak anjing gilo. Nan gai duduk di janjang nak mudo duduk basit nan mudo
pulo karam ni di manyo Iada baganto-ganto bunyi saluang dan adekan luang samalang kabu sabana naka gunung nande angin abang tulaju sang sai laden adino juana heragu denino ai biarlah kandak dia kia bagurawa samalamko nanda ulu ba murai nyinya kini ba pipi binguang pulo kini ba pipi la binguang pulo karane ni ona ni ona tuana